Ba ʒiya ni a ŋmaai nimdi pa ma noo ŋɔ zuɣu. Nyini bɔ a bɔri kpe? Ma ʒinʒiɛɣu n-nyɛ ŋɔ. Ʒinʒiɛɣu n-nyɛ ŋɔ. Chiŋ di kpe ʒinʒiɛɣu a di yuya pam ka din ka a mi na nya ka kpɛri ʒinʒiɛɣu. Ninkura maa mi dɔɣita bi lahi tibiri ba mi. Ti bibihi ŋɔ maa ban ka dɔɣita bi lahi tooi tiri ba. Ti ʒimla tula. N suhiri o ni bɔri ni a mali n zuɣu ŋɔ tiŋa. N chaŋ wunzam maa yiŋa ka o dee o kani ka n ni bɔri ni a dee a mali li tiŋa. O yɛwa ka o ma mini maai o. Chaŋ kɔrisi kɔrisi a dee a nyee ŋɔ maa ni yaa. Eh, n yaba a baŋ ma eh man ka booni mahim bɔhili la man mahim bɔhili n bala eh ya ŋɔ ni yɛn ni ni n tabi ma kpaŋ n kpaŋ ya n bi ni bi miya ya bi mi ma bɛ o to zuŋɔ a ni baŋ ma ŋɔ bɛ yɔɔ yɛn fo ma bahi Bɛ na tibiri ma, man maŋmaŋ bi baŋ, a mi n kpaŋ bee m bi kpaŋ, m bi jɛndi baŋ. Kuhimi naɣibil kuhigu, kuhimi naɣibil kuhigu, ŋmɛɛ! Lan kuhi pahi, ŋmɛɛ! Yɛma laa n-nyɛ li, Laa n-nyɛ li, laa n-nyɛ li, laa n-nyɛ li. Eh? Nya, nya boya ba. Nya ma. Wai, wula. A bi ma kan ka ti kan yo, o ka ti kan bu yo ka ti pili zuɣu. Ko ka ti zaŋ ma zaŋ ŋmaagi n zuɣu ni. A ŋun yaa zuɣu suŋ ka ti nyɛba wa bi ŋmaagi a zuɣu ŋɔ. Wanzam nyɛ o, tib kpaŋ n-nyɛ o. Ka namir o n-wahira, ko ka ti ka nyin kuli bi nya wanzam yɛm. Maa ka bi yi mi ti kpaŋ zuɣu na n-na bu yo ka ti pili ma. Tɔ zuŋɔ a ni baŋ ŋɔ wula ka ti yɛn niŋ? Zaŋ a ʒim yi chama. Obiantone coalition. Pasabila. Ai wula n bɔri yɔn yɔn pam bɔɣi ni. Ai a bɛ zani a zani bu na ŋmaligi kamna tim suɣulo kamna kamna. Turu ŋɔ nana n bɛ na zani bu na ŋmaligi shege. Ai Yɛlima laa nyɛli. Ya yɛlima laa nyɛli. Laa nyɛli. Laa nyɛli. Laa nyɛli laa nyɛli. To di nyɛla ŋɔ maa yɛn zaŋ suma niŋ operation. Niŋ ŋɔ hɛ ka lan ka lan pa ba. Yɛlima laa nyɛli. Laa laa laa. Kuya tibili ya. Ya ya. Ha! N yɛli lunʒiɛɣu a ko m-bɔŋɔ yi yaaŋa n-kana ni o ti paai ma ka n zaŋ o na nti bali ya. Ni yɛli kurili maa dini n-du o n-zaŋ o niŋ o bihibihi. o ka gom o ku tooi kpe o taba ni. Tɔ! Ka bɛ zo na ti yɛli ni bɛ kana ti paai ma ka n bali ya ka yi deegi ka chɛ n-zaŋ lu ŋɔ n-zaŋ nyaɣil o ka o gba kpe o taba ni. N yɛli shɛli nyin doli ya. Dakoli nyɛ bia ba ye namlana. Dakoli nyɛ bia ba ye namlana. Paɣalan nyɛ kpɛmbi ba ye namlana. Paɣalan nyɛ kpɛmbi ba ye namlana. Dakoli nyɛ bia ba ye namlana. Dakoli yi ti ma bia nyin yɛlimi ni o di chaŋ. O niŋ wula bi dɔɣi bia. A ni nyɛ dakoli nyin vihim o, o noli yi bi waɣa wala ni n-waɣa. Paɣa ŋɔ maa daa du a dali o je kom niŋbu. Amaa ŋɔ yaa m ba mahimaŋ ba. Man ye tindi dola kɔshirawa bee dansi bannim maa ka saakawa nim maa tooi gɔhiri liɣiri tira. Lala? Tindi doli ba to ti naan nyɛ liɣiri man di kɔŋ daya shiiji. Chama an dala loori bee? Akwashirawa maa yaa di tumi ni n nyɛ bi dee bi zaaha kpɛm maa ka ti lee zaŋ ti maŋ chaŋ ti tiba ka bi wuhi ti akwashirawa maa ka ti gba lee ŋmɛra. N ba wula a ni tooi teegi ni n daa pun yɛla yaŋɔ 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 akwashirawa bihi maa bɛ mini di sakawa bihi ŋɔ maa n daa yɛla Ma hali ti daa ta n daa tahali ti ti naa n daa yɛli mali naa di to pumpɔŋɔ bi ʒɛmi nyɛma bia akwashirawa bili bee sakawa bili yɛn faai paɣa di ŋmanila a yi ʒiya ka pɔhim kana pɔhim kana ti kpɛ a ni yila Inna anzalnahu laa ka bi ka bi kpalim fari niriba paɣaba dinzuɣu a nyɛ yɛtɔɣa ŋɔ maa dinzuɣu ka yɛn yɛ ŋɔ din dam ŋɔ maa shee di chaŋ na yili ka bi boli ba na ka pala mi bi boli ba na n lan nyɛ akwashirawa gungɔmbili ka bi ŋmɛri bee luŋ ka bi ŋmɛri naɣizu ni chihali ya ŋɔ. La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah. Gungɔmbihi yɛla zabiri ba ka bi ŋmari ʒiri. Akwashirawa yɛla zabiri ba ka bi ŋmari ʒiri. Ni ti wari mi ka gbubi paɣaba ka di nyɛ ʒiri. Ni ti wari mi ka shiri ba ka di nyɛ ʒiri. Bɛ yɛri bɛ ni bi nya shɛli. Di yɛri n bi nya shɛli bɛ sambɔya n tumi shɛli biɛni la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah. Nyingoli ŋɔ ni n kuli bibigi ma man yɛla zuŋɔ ni bihi ayi n kuli nyɛ o ka ŋɔ mi nyɛ o piligu ka ŋɔ mi nyɛ o din pahiri ayi zuŋɔ pahiri o bunahi n bala zuŋɔ naɣila ni kuli nyɛ o ni nyɛ o. To chɛla Naawuni zuɣu biɛɣu sani. Wa suɣilo paɣa suɣilo. Wai kusa. Paɣa suɣilo. Kusa kpabila diɣisi paɣa kusa. Ka o kuli yɛ zuɣu man paɣa ŋɔ man kusa la paɣa. Soya paɣa. N yaba alaafee lirigu n-liriti ka bibbu bibira. Din bibiri maa ni o mi nini pahi ŋun bibiri o ka o zaŋ li na nayili. Di zuɣu ka salichi yɛli ni n zaŋ ba na kpe n yaannim yuli, ti yaannim yuli, ka bɛ wuhi yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Buɣili, naɣila kusa bi bibiri ma la yunyuŋ. Kusa di shiri bibiri ma yunyuŋ ka n yɛn yɛli ka bɛ yɛn ni n di yɛli. Nyin gahinsi ma ka chɛ biɛri. Ku yɛn zaa di sɔɣi shɛli. Ni yɛli, ni yɛli, ni yɛli, jiri ka ŋmani pooi. Wai! N bɔrimi Naawuni be suŋ bee dali ka a labina. N kɔŋ dala kpaa muuni eh? N she kpahi ŋuni maa ka ti lahi labina kpe ŋɔ eh n ti lahi wa waa ka n ŋubi. Foma ka alaafee ka ti kpɛ maa na a yino jɛrigu maa bɛ Na wula wula ka di kana. Gɔfiɛm bi chibi n dapolo ŋɔ a zuɣu. Basi na n-zo maa biŋkɔbigu bala, o ni yiri maa di tu ni di ga o bandi ʒili. Di bi tu ni yi chɛ o ka o chaŋ yiriŋ maa. Ɛhɛ, yi chɛ o ka o chaŋ, di ŋmani o jɛrili maa di siɣila yi gbaai ka yi gba bi mi yi yɛn gbaai shɛm. Di o chibi o zuɣu wula ka ti yɛn niŋ? A chɛ ma yi ku chaŋ ti nyuui va kura maa ka di bi deei, di bi deei ya, yin ka a ti li ti niriba yiriŋ. N da pali n-lab chibi o zuɣu ka maani ka a ka a daa ti tuma, domin yi tu niriba ka yi noli nani bɛ o. To n dapali maa bi kpi, o be m biɛli yiŋ maa ni chɛ ma. Doo n-nyɛ a chɛma. To a ni chaŋ bo di yɛli ŋɔ na ni kpam n-leei ti kusa yi kana ka ti lee baŋ ti ni yɛn ŋubi li shɛm. A zo mi bi ti nya ma bi yira. Yɛmma ŋuna man yi bi ti nya fili man bi yiri yi. Wai! Haba! Ma ya ka bi lee kuri niriba maa ka man chaŋ ti je niriba pia laasabu ku ka kana ti mali shili. Ka man chaŋ ti ku niriba pia ka naan kana ti mali shili. Ti chama, ti chama niriba pia! Kusa bi zɔri Naawuni wula. A bi zɔri Naawuni garili la, a bi yɛli ni nimdi maa ni n zuɣu ka a yɛn shɛli? Eh? A bi yɛli ni nimdi maa ni n zuɣu ka a yɛn shɛli? Ka a shɛ a bi lan zaŋ a bini ŋubi boo? Ŋuni m-bani? N zaŋ a bini nura n num. Ni kana maa ŋun ka m-paai kpe, ka nyini ka m-paai kpe. Ŋuni? Nim shiiji. Ka a nyɛ shiiji garili la, she nimdi la ŋmaligi zaŋ a bini ŋubi ka ʒiya ni a yɛli niriba. Ma ŋun zaŋ mi yɛla chaŋ. Yaa zaŋ ma a yɛla chaŋ n yɛla. Kusa! Obasanjo! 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 Obasanjo nyin ŋub nimdi maa ka luɣisi maa nyina ni. Obasanjo! N ku dolila suligu machina nyɛbu din tari bani ka o kana ti ŋme ma dapaɣa. Siɣili zuɣu tiparigi zuɣu gbewaa zuɣu a bela wulimpuhili bela wulinluhili yaba nyin shee n-na. Zom dee yoyoma. Yaba, paɣa ya barika kɔna maa. Liɣiri m-barigi. Ka m bɔra ya kana ti chɛ ka lala nir maa ka o gbuni fiigi, ka lala liɣiri maa ka di yi polo. Ka daa tɔɣi bɛ ŋɔ zuɣu ka bɔra maa yaba? Ɛɛn yaba di zuɣu. Nyama zaŋ kafin tima na. Balim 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 balim. Ka ti tuuti jɛngbuni soli. Amin sɛbɛ kam na n yoli yoba ka ku gaɣali maa gbuba yaa mali li chana. N zaŋ chaŋ ti tiri n tu ni di be so sani. Ŋun sa ka di lee tu ni di be? N zaŋ chaŋ ti ti m ba, m ba ku ʒini tiŋa. A ba ku ʒini tiŋa? Ŋun yaa ni a ba m-bala? M ba dɔɣiri n-ku bala, man daa lahi ba ku bala. Nyini doo yɛtɔɣili ka a yɛri shɛm maa. Chu! Nyɛ bia ʒiri chu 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 o ʒiri ka a ʒiya ŋmari shɛm maa. Yi bia maa zuɣu m-bɔŋɔ. Baya! To ka di a lahi nyɛ dom di soya nyɛ shɛm. Daa bi pii tin shɛli a ni bɔri. Lib eh bɛ ŋɔ eh bini Saudi. Saudi bɛ Musjabu kan Saudi Arabia. Ustadi ka Saudi? Yeah, Saudi Arabia. Fakunta, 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 fakunta. Falikuti kontrata. لأن kontrata في Saudi لأن kontrata في Saudi تكلموا Ma bari u kontrata ŋɔ ni yɛŋɔ so kam ban chani Saudi maa ni o kɔbi ni nyɛ kontrata maa ŋɔ o ba n-daa nyɛri Bilal ba. Hey, Bilal, Bilal, Allah akbar, Bilal, Bilal. فلكنت بلال. نعم نعم سجل. نعم سجل. نعم نعم. بلال الله أكبر. ل ل ل ل ل لبابانا وبابا بلال فهو الوحيد. ما هو No ban bɔŋɔ Bilal ban bɔŋɔ ni zaɣ yinga n-daa nyɛ ba. Bɛ daa bi daa bi chani ka vari tɔ. So ti yɛn niŋ shɛm maa, chaŋ yɛl o dabisi maa ni alaamishi maa. Ustaz, Bait al-Mal, Musjab al-Dala'il, Jama'il, Mushrikinati, Mushrikinati, Jama'il, Mutara'il, Subihi, Subihi. Hello, ŋaba. Hello. Bari bayi shɛŋa daa zaŋ ti ma briefcase maa. N kɔhila n yili maa n zaŋ liɣiri maa n niŋ di puuni ni yɛn zaŋ chaŋ Saudi ka bɛ ŋma ma ʒiri ban ŋma ma ʒiri maa m mi ba n ku mi ba ka bɛ ŋma ma ʒiri ka zaŋ liɣiri maa chaŋ. Di zuɣu ŋaba a ku be luɣili kam zaa yin kuli yiŋ Kai chɛla. Kula bag maa na oh. Ok, n pun na, bɔndaasi polo ka n kpe ŋɔ, fariti kandi koli ti ku bela fariti ka n yiɣisi ka n ti pini loori. N ku kunna pumpɔŋɔ, baaji maa naɣu zuɣu, baaji maa yi kpela voli ni din yina. Yɛla nyɛ chichi. N bini bala. Yi ka n chichi a bini bala chichi. Obasanjo ŋun cheche n bala. Man yɛla yan goma. A chimi ka ti mana sabala yuŋ la. Asiba maa ka n daŋ yi. Obasanjo baaji la baani. Baaji dini. A bi nyɛ baaji asiba shiŋɔ. Ai ka baaji mi bari. Kumbɔŋɔ baaji baani. Baaji maa bɛni. Ka baaji mi bari ki chaŋ bɔrdi shee. Yina mi nyɛma ni chechebila. Man zaŋli deei cheche. N niŋ wula? Yi bi zaŋli deei cheche. Ŋuni ŋun ka zaŋ chani ŋuni. Dismati Farao! Ka yanzu ta ya Allah ho! Dalina. Ŋun lee kpɛ duu ŋɔ ni yi maa. Ban di ba baa. A bɛni. Yimna. Yi bɛni. Yi bɛna. Ami. Nyama. Gafara. A bɛni. Yimna yimna yimna. Yimna. Damiya. Ne yi chasura yima ŋun lee kpɛ duu ŋɔ ni. Fara naayɛ zuŋɔ n kari fara kpɛhi yɔɣɔ baaji ŋɔ n dini n bala nyɛma. Hey, where's the bag? Hey, where's the bag? Where's the bag? Hey! Hey, my friend, where's the bag? Where's the bag? Where's the bag? Hey, hey, Zerma, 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 Zerma. Ya yina. Ka nyɛma ka A bi nyɛ so ka o gbubi lɔri ni baaji. Yaŋɔ ti kɔhima a bi nyɛ o. Eh? Hey, yirima. Dole ŋɔ fɔlɔ, gbubi o shee. Tuya. Hey, hey. Where's the bag? Baaji maa ba. Baaji na bɔ. Jibi ji baaji maa ni ye ŋmɛ ni ŋmɛ shɛli. Donc ba. Baaji maa. Biɛɣu kam o mini o ni chani la bee Obasanjo ŋun bi chani la karim maa bee a bi dɔɣila ŋuna ka bɔzuɣu ki ku yɛn gbuba deeshina deeshina walima deeshina wa ka kuli bi booni Obasanjo yuli ka n yina ni n ti bɔha yaa ya daliri dini n chaɣi bia maa deeshina ka o walima yirina ka Obasanjo din bi yirina din kam bɔri ni a ku labisi ma ka yɛltɔɣa shɛli nyɛ ŋɔ maa ka zabili n nyɛli. A yɛn yɛlima yɛltɔɣa n chɛ ka a nuhi ŋɔ do tiŋa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shɛba kpaŋ bɛ maŋ pam. Shɛba kpaŋ bɛ maŋ. N tooi kpuɣi karim maa nimmɔhi. To ban kpaŋ bɛ maŋ yuuni ŋɔ bɛ walima di chɛ kpe ni kpe. N ni yɛri ŋɔ maa n tɛha bɔn so ŋun ku be puuni ŋɔ maa di daali zumba piligu. Din ka di da ka ti yɛn niŋ walima maa. A ka ti shɛm mala de bɛ niŋdi deeshini walima ka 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 bi niŋdi Obasanjo ŋun walima ŋɔ maa. N bɔri ni n bɔhim Obasanjo chɛlila karim. Yi mi n buyi ka n chaŋ n chaŋ karim maa ni n ti paala deeshini ka o beni ka n bo Obasanjo yɛla ni bɛ yi kuli yina bɛ yi kuli yina Obasanjo bɛ yɛn paana karim maa. Ka be ya? Ka chaŋ ti ka chaŋ ti ŋmɛri kaari. Ni bɛ nyɛ kaari. Gambu bɛ ni ŋmɛri n-zaŋdi liɣiri n-tɔhiri ka vaari la, dini n-nyɛ Obasanjo tuma. Bɔra bɔra, a labina. N da daa yɛla maa ka maa daa bi yɛli ni bɛ ku laɣim bɛ o bɛ n saɣi o ku yɛn di diɛm liɣiri zaa ka yɔhim ka tuma ka zaŋ yɛla chɛ ma noo maa ka zaŋ maa. Ka di fatiha ka nya domin jiŋli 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 yɛn pili ka jiŋli maa zari bɛ yɛla fatiha ŋɔ maa yɛn pali pɔi ka a naan nyɛ suuri shɛli din nyɛ suuri gahindili a suhu ni gbaai shɛli n-zaŋ pa di zuɣu karimi fatiha ka n wum. Chɛli ma ka o karim ka yi ka yɛn a karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alaihim. Ghayril maghdubi alaihim wala dallin. Hey, clap hands for Hey, hey, Nyama, hey. Another one, clap. And the last one. Obasanjo. Karimi inna anzalnahu kan wo. Inna anzalnahu laylatul qadri. Azaa. Amana chema. Inna anzalnahu laylatul qadri. Ne bo. Na oma fi Quraysh. La ilaha illallah. Ka zom na ŋɔ ni tooi niŋ walima. Ne bo. Na oma fi Quraysh. Doro Gucci, Don Doro Gucci, Doro Jazzy, eh, Doro Boss. Namna. Doro Skifu. Agu yan ngamliya. Eh? Ajaga ngamliya. Naawuni ni bɔhi ti ma ka nyin shiri ku gabi nɛma n-zaya taŋgaba ni waa liiga ŋɔ maa ka ti niŋdila mana amiliya zahim lee ma viɛnyɛliŋga boo n ka ni yɛn yɛla shɛm nachama m-bɔŋɔ a ni yɛn niŋ so amiliya maa shee yaa ka mani. Ŋahiba zani maa ai nyin yɛri ma yɛltɔɣa ka ma na yɛltɔɣa ŋmaligi biɛla ka labina ka nyin di ŋmaligi chana n saɣaya n saɣaya n bi wumdi a ni yɛri maa ya n saɣaya yaa niŋ ma amiliya maa. Shehu Bazandi. Naam. Yi tahi yi dee yi karim ŋɔ a ti ti Radio North Star bee yi bi tahi ti ti? Naam Gafa, ti tahiya. Yi tahiya bee? Bɛ bolila karimbihi maa yuya ka bɛ bolila halli ka n ku gbusi ti ba hali ti na ka Abasanjo yuli karim ŋahinga ŋahinga Abasanjo ka o yuli kari puuni. Obasanjo. Ka n kana ti chɛ ka a baŋ yaa a ka soli a ka soli ni yi ku tahi bini ka Abasanjo yuli kari ni. Walima ŋɔ mi yaa Abasanjo ŋun deei bi kaman ŋun deei bi nyari niŋbu eh Naŋgafaa gba ku nyari niŋbu dom nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn ku a. ti o bɛ bɛ wula. Wula sabila. Nya bɛla ya. Ani pa pa n bɔra mi. Thank you, ama n ku saata. Eh? N mala su, n mala. N ye ye shɛba ye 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 n bɔra mi. Ka sa ka sa bi ka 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 sa. N bi bɔra ka shɛli n nyɛli. Zaŋ a yɛla chɛma ka daa fulo. Zaŋ a yɛla. Ŋaba. Zama ŋaba. A ni bɔri ma maa n saɣaya. N pa chɔ u si. Ya n saɣaya n saɣaya. Mayira yɛliya ni ti Dagbaŋ bipuɣinsi ban yiini ni chibili la che yila ka silimiingi na ʒi gamba ka yili maŋa mi do bɛ sani wuhigiri na ni gu zuɣu bi kɔŋdi ŋun kɔhiri li nɛma ni saha shɛli kam. Pumpɔŋɔ ti yila ni yili yiindi maa zaa pa taɣiya, different levels. Di zuɣu bɛ pam beni ka ti ku tam bɛ yɛla domi bɛ daa pun yili ti ti ka ti taɣi deei ti nuhi ayi. O yuui yila ni pam n-wuhiri yila paɣisarilim, bi kurili, ti pam daa mi ni o chami ashee kpam kobo. Maimunatu Ladi, Nabi Puɣinga, Dagbaŋ yila baŋsim mɔɣili, di pa luluɣu kom ba leeri ti naagi o sani. Welma Production gbaai Maimunatu Ladi tabili bɛ maŋa n-yihi o video clip tulli na, The Best Videos of Maimunatu Yunus Ladi featuring Ahmed Adam, wummi yili shɛŋa din be din ni, doo yili. Chirisi. Chɛlin taali. Muslim. Furila. A biɛrim. Chɛ ti wuni. Di zaa on one album. Bɔhimi di yɛla mibu kɔhiri sinii shitɔɣu kam Dagbaŋ ŋɔ. Amaa di zaɣ bɔbili maa lee bela Nyɛ Yɛm Production looya gbaɣili shitɔɣu maa ni. Bolli paagi kurili gate 2 sambani maa shee. Maimunatu Yunus Ladi video clip m maŋli m-bala. The best videos of Maimunatu Yunus Ladi 2015 clip nim zaa baabaa 2. Naawuni zom biɛli nambɔɣu. Ye Naawuni zom biɛli nambɔɣu yi. Kahigi ŋɔ ti kana binshɛɣu. A mini m biɛli daa mali alikauli. O mi lahi kana. Yili maa zuɣu ka ti kana. Ti kana ti wuhi ti yili maa din be shɛli ni di gbana. Ka ti deei ti binchɛra ha. Dali maa ni Obasanjo n-kpɛla yiŋa ni a yi dani m-bu n-karo. M bu karo la wula? Kaman. N ba laa ka a niŋ ma? Eh? Kaman sa zaŋ o kulisi na ka a yi dani ti yɛli ni o nini ayi bi nyari bia maa. Man yɛli a ʒiya bini ku yɛn tooi bahi yoli ka n yuun li ka di chaŋ ti nahi yɔɣu balle sala. Man ni zaŋ o kuli yiŋa a yi yi gɔrim maa kuna ka n zaŋ o na ti gbubi la. Ka zaŋ bia ŋɔ kuli dali maa ni n-sa neebiɛɣu sɔhi la ka o mini bihi diri saɣim. Ŋun daŋ di n-tiɣi zuɣu ka o to n-kpaai ʒiɛri m-biligi ʒiɛri maa bahi ka bihi ŋɔ kuhiri kaman ka a ti gbaag o fiɛb o samban kaanigu fiɛb bin lɛbili ŋ-ŋɔ kaman zaŋ kpahi o zuɣu ni ka o bari sɔŋ sɔŋ man dundoli ni. Di ni yɛn ku ma maa. Zaŋ li ti ma. Zaŋ ti ma. Zaŋ ti ma. Zaŋ ti ma. Yaa zaŋ ti ma. Zaŋ ti ma. Zaŋ ti ma. Din gbahi A puori tali maa di mali li m-paari ma. Zaŋ a yɛla A chana. yɛma ka gari nini di kpahi tapaɣa fiɛbi tiŋa. Nyini! M be o saajifu. A ku kpe duu ka yina. N niŋ dini. Ka laa bi kɔrigi ŋɔ maa ka o N niŋ dini. niŋdi shege ka shege. Ma niŋ ma pun ku kɔri ni shigi so gari. O niŋ niŋ bin piɛli. Wai! O niŋ. Nyini a tiri ma ni A kɔri. ma a shiri ma baɣi. Nyini! Ba ti ma ni ko zali. O bɛ wuli. O shɛli ma shɛ ma ko baɣi. N di ku yɛmi n nyɛ ŋun yɛn bɔhi n daa daa ku ŋun bala maa ŋun daa lee bɔhi. Ai, so daa bi bɔhi shee bɛ lan labina yili To ku miri ka yɛlli ka so gum. M ba n yɛn bɔhi la bɔhi shɛli. Bɔhi shɛli? Di wula? N di yɛn bɔhimi je ti je ŋɔ nama nama maa m bi baŋ a mi yili ŋɔ nima a buri yili polo ka yi be bee a ni dan yili polo domichi ni nyɛ bia maa ni tooi ti ku yi sambani polo chana ka so nya ma bɔhi ma ni ti yili ŋɔ nima ni na din sani ka ti baakira. Nyini, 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 dam zuɣu ŋɔ ti ma. A wumya, chɛ ka n lo noli ŋɔ maa ka binshɛɣu bi niŋ ma ya ŋɔ. A ni bɔhi bɔhiri shɛli ŋɔ maa, ninkurigu ku tooi bɔhi lala bɔhigu, ka nyin bibil ŋɔ ti tooi nya lala hankali m-bɔhiri li. A mi ninvuɣ shɛb ban kɔŋ bɛ nyɛviya yɛtɔɣa ŋɔ maa zuɣu, to m bela kuruchu yili. Kuruchu yili ka m be nyini. M ba n-dɛm bɔhim a mi kuruchu yili maa di bela bimbila bee naya ka di be? Di bela waambuŋ. Waambuŋ ka di be. N zuŋɔ maa ni bi ku a zuŋɔ. Ni kpɛrɛ. Ɛhɛ, di ku, di ku, di mi n-ku, di mi n-ku. N ŋɔya, m be bɛn be yɛtɔɣ shɛŋa beni. Bɔha maa ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. A yɛl o la ti ni be shɛm, m o ni bɔhi shɛm ŋɔ maa, bibila m-bala maa o mali haŋkali gara. O ni shini yi chana ka bɛ bo o, ya polo n-kpi bee a buri bee a ni dani. A ni be shɛli maa ka a yɛl o ka o zaŋ ya di ka yɛtɔɣ shɛli. Oo, pumpɔŋɔ n di ku zuŋɔ, amaa man yim cham ka bɛ ti ku ma bee o. M ba chɛliya. To ti yim yɛri ya a mi NDC ka ti be bee NPP? Ihi, to o lan bɔhiya, yɛlimi o, yɛlimi o. NPP ka ti be. Man je lala maa, wai ka vara maa be. He, Obasanjo! Bo bo bole ŋɔ. He? M ba kɔndɔm bala. Ya ka di yina. A ʒiya maa zo maa, m ba Mahamudu. Mahamudu kpɛri ti niŋ binshɛɣu niŋ ŋɔ maa. Bandi be duu maa ni. Ma ni chɛ ka Mahmud baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Mahmud ni baŋ binshɛɣu ŋun nyɛ ma. Ya zaŋ ŋɔ ti a mali bini pilli zaŋ ŋɔ di kɔŋ gbaai mi dam dam gili ka mali ka n yɛli maa. Nora. Man yu mini Chelsea bolli maa m ba wula ka a nyɛli? Obasanjo. A mi ni ka di Man U ka bi kpe n-nyɛ di Chelsea. Aai. Di zuɣu ka man yen de Blues ʒiya maa. Laa ŋuna a bi yɛli. Bolli diba la ka Chelsea ni ŋmɛra. Di ni ni yɛn ŋmɛ yɛn ŋmɛri shɛli ŋɔ maa. Hema, hema, yɛn yɛlimi, shɛje nya yɛtɔɣ shɛli din yi a noli na maa, ka di niŋ kuni a noli ni. N ku kaandi ti maŋa, ban gba ku zaŋ bi laa Chelsea maa m-bɔhi Dan hali tuui di mi ŋɔ paya yɛri bukaata ka yi mali Dan tuui yɛri yɛri ka yɛri ka yɛri ka yɛri ka yɛri ka yɛri ka yɛri. Shɛje, man yu do ti Chelsea, man yu do ti Chelsea. shɛli Jɛrigu n-nyɛ shɛli kulli, saguli n-nyɛ shɛli kulli, wawa n-nyɛ shɛli kulli. Jantuku nyɛ aba, mɛmɔ di jɛrigi. Mɛmɔ fabi yuuni, jɛrigu n-nyɛ shɛli kulli. Mɛmɔ fabi yuuni, saguli n-nyɛ shɛli kulli. Jantuku nyɛ aba, mɛmɔ di jɛrigi. Obasanjo ba. Obasanjo. Kamna. Gbani nimaani. Ee yɛtɔɣ shɛli m-beni yaa. Baa yi be yili ni, malaika bi kpɛri yili maa ni na. Binshɛɣu din chɛ ka ti yili ŋɔ kɔŋ teeku maa nyɛla baa m-be yili ŋɔ. Din chɛ ka n yiɣisina n-kɔŋ gɔŋgbaagi baa ŋɔ m-be yili ŋɔ. Musulimi n-nyɛ ma. Di bi tu ni musulimi yiŋa baa beni. Di zuɣu zaŋ baa maa yaa, wumma, zaŋ baa maa n-chaŋ nti kɔhi a wumya? N kɔhi a nɔri lahi. Eh, a nɔri lahi, a nɔri lahi. Deema. Ai, a nɔri lahi. Zaŋ o chaŋ, zaŋ o chaŋ ti kɔhi. M ba n kɔhi ma a nɔri lahi. Shɛba yiɣisima. A nɔri lahi. Zaŋ o ka yi chaŋ. Ah. Mbe o saajafu. Mbe o saajafu. Nyin ku be duu ka bɛ ku booni a, a bi garigira. Nawura. N yɛn chaŋla daa, yaa ti ma liɣiri ka n chaŋ ti da shɛli. Naawuni zuɣu yuŋ zaa hal ka biɛɣu ŋɔ ti neegi sampɔɣu bi tabili ma. Ɛɛ, chaŋ ha ka di chɛma di tooi biɛla. Di tooi biɛla, n jɛli n ʒini ka saha n Chɛma di tooi biɛla. Zuŋɔ ŋɔ a yi ʒini ka saha chaŋ m bɛn duɣi n yɛli ka a mi di su. Emma. Emma beni. A ʒiɛla gomi ŋɔ. N ni bɔrila liɣiri ni n zaŋ yo kawana ŋɔ zuɣu. Di yɛn a yi mali liɣiri ka a ti ma ka n yo kawana ŋɔ zuɣu. Di ŋɔ a chaɣ n kpe duu tatabo ni. Naa ni niŋ a barika niŋ. Ti daa dua pa a zuɣu. Ti ku bela a dua ni. Ti ni daa dua nyɛla bɛ shɛli ti ku neei ka a yiŋlan koli na ni a yiɣisina. Di zuɣu naa ni niŋ a barika niŋ a ni. A ni gbubi ti gbubi shɛli ŋɔ maa, Duuma naa m-pahi ma gbubbu. A ni pahi ma imaasili. Naa ni niŋ a barika niŋ. Tɔ, tɔ, di ŋuna, n chaŋ ka ka. Wula ka a ʒiya la? Wula ka n ku ʒiya lala? Wula ka n ku ʒiya lala? A mi la bindirigu dibu n ku nyɛli. Yuŋ ni paai din tu ni a niŋ shɛm a ku niŋ li. Shee biɛɣu ni ka a ku nya bindirigu maa n ku diri li pam pam. Ma ka bindirigu n-nyɛ doo. Ka wula ka a bɔri ni n niŋ? Laa ka a yɛn bɔhi ma, wula ka n bɔri ni a niŋ? A ni yɛli ni yuŋ paai maa, wula ka a bɔra? Yuŋ paai dooshee n-kani bee wula ka a lan bɔri ni n niŋ? Ka yaa yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ɛhɛn, a ni yɛri wa ka daa yuŋ yi paai, a dɔndila a ko ka n dɔndi n ko. Din ku tu ni niŋ maa, din ka n niŋdi maa, di pa shɛba maa, n niŋdi li gari shɛba. Nyin ni bi mi maa, man niŋdi li gari shɛba. Ka laa mi ka ka gbirigirigi yaa yaa yɛn chɛ ka bia maa kana. Di pala Duuma Naawuni maa so n-kani. Ka ti kpuɣili ka di ŋmanila dee a beni n-chaŋ South Africa ka bɛ ti ku o ŋɔ maa, di ni nyɛ a dini? N-ŋuna, to n ni yɛl a shɛm maa, n gba kpahimi neeg a maa, doo n-nyɛ a. A nyɛ bo, di tu ni a gba yiɣisi a maŋ polo nti guuri ginda. A nyɛ bo, karama ni ku ka dundo ni be dundɔŋ ŋɔ ni ka ka bia maa nambɔɣu bi mala. N yɛla ka a nambɔɣu, ma di tu ni ti ni ʒiya ŋɔ ka bia guuri gindi kuri ti lari. Bim Naawuni, a ni ti yɛli, Mam Rafiki yɛtɔɣa ka a yɛri ŋɔ maa. A ni yɛtɔɣa niriba yi wum li, di ŋmaai m baɣa ka ka niŋ a. Ka pam baɣa ka a baɣa bela din ni, a baɣa bela ni ma biɛɣu ni ku ne ka nyin nya ŋɔ maa, nyin nyɛ yɛlli kam. A yɛri yɛrila, n nya yɛlli kam la wula? N gba bela Naawuni suhibu maa ni, di na bi lɛbigi mi. Di na bi lɛbigi maa, a ni chani ka na bi paagi a paabu shee, a bi kumdi ni di wum a, a na ku kpaŋsirila a kɔba ni. Paɣitali ka a gbubi ŋɔ maa. Ŋɔ maa zaa paɣitali m-bala. A di mi ni kpɛri vo kpaŋa ni, a na kuli yaa yɛltɔɣa paɣa m-bala. A bi kpɛri vo shɛli. A bi kpɛri vo shɛli. N ni yɛri a maa, hankali ka n yɛltɔɣa maa ni. Di tu ni a baŋ ni niŋ ni mɔɣu pam Ka daa di zuɣu n-di lan dibi o. Amaa di tamdi hal a ni yɛri doochee maa gba yi ka yaa, yi bi di ka mali yaa, tɔbu ŋɔ ku tooi to bee a mi la. Di tamla ni ti yi ti ku gabi chaŋ ka a kpuɣili kaman yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li ŋɔ maa. M bi yuri maa, amaa man mi ka bia maa, m bɔrila bia maa, m bɔri bia maa. Man mi ni a bɔri bia, amaa chɛli ti Naawuni laa ka n yɛra ŋɔ maa. Dimbɔŋɔ a nyama a ʒiya ka kumsi yɛtɔɣa n-nyɛ li, dim suɣilo, zoon suɣilo, dim suɣilo. Ni, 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 ni a ni ku yɛli ma n wumya, a wumya bee? Dim suɣilo. A wumya? A ʒiya? Ba mani, anore lai labna. A ko? Ba n ko. Ala ka ko? N ko la 500,000. Eh, to yaha ya. Chema ti da di malt tima na ni bisketi. A wumya ka yi kpaambu kɔbisi nu n-taai ma ka o ʒe o da di ʒiɛri. A wumya ka zaŋ a baa liɣiri chaŋ. Yiɣisima, musuum bi diri baa liɣiri. Yiɣisima, chema. Man ba ni zaŋdi laɣiri ŋɔ na. O na bi gari bɛ Obasanjo. Eh, labina. Eh, eh, biɛɣuni asibashi ka a pii liɣiri maa n da di koko ka da paanu yaa a wumiya ka yihi shɛli di tooi bɛla ka a da shinkaafa tima ka zaŋ a baa liɣiri chaŋ chɛma musulim bi diri baa liɣiri. Ya yim ban bi zaŋ saha diɛm. Kana ka a yɛli zuŋɔ ti labi bɛ ti yɛn laɣimla a ni deei a ni naai tinim ka ti deei ti labi ya maa. Exactly, exactly. Laboratory test maa zaa n-tɛha ti niŋ di zaa n mi ku sɔɣa n ku ni yɛli yɛtɔɣa maa din ku nyɛ shɛm ka ti zaa lee to n-teei li m-baŋ ti yɛn niŋ shɛm. Ti niŋ test maa zaa vihigu wuhiya kaman a paɣa maa o paya ŋun ni tooi dɔɣi. Ye a paɣa maa a ʒiya tifa ka yɛli o paya ŋun ni tooi dɔɣi. A daa bi nya dabisi shɛli a ni daa ti chana ka n kɔra ka yaa zaŋ o na London a ni daa zaŋ o na maa n ti daa pun nyala lala results ŋɔ maa ba ka n lee ku bɔri ni n dihi tabili o ni tooi piki seed bee o ku tooi piki seed ba ti ni kana ti lihi maa o ku tooi piki seed n daa yɛla di ni because a ti ma jilima pam ka di ŋmani kamani yi lahi diya liɣiri pam zaŋ chaŋ di polo. To report maa m-bɔŋɔ a ni tooi zaŋ niŋ further investigation a ni tooi zaŋ meeting further doctors Naa yi ku niŋ a child adoption bɛ tɛhi ni a ʒiɛmi ʒiɛm ŋɔ o ni tooi dɔɣi maa mi ka yi ŋɔ zaa mani je doctor nim maa zaa kpɛma a yi chaŋ social welfare ka yi ti sign gbana ka bɛ ti ya bia ka Obasanjo yaa, bia ŋɔ o mali fahim pam. Di zuɣu o ni bi chani shikuru maa di muɣisi ma pam. Kpaŋ maa maŋa n-zaŋ o niŋ shikuru. Shikuru yaa, shikuru yaa, man baa ku chaŋ shikuru. Karachinim maa bɛ yɛla kpɛm pam. A chaŋ ti kpe bɛ yɛla ni, bɛ ti bɔri ni bɛ ʒiɛmi ku luɣ shɛli polo. Naa, bɛ ti bɔri ni bɛ ʒiɛmi ku luɣ shɛli polo din bi niŋ kamaata. Nawura. Binshɛɣu ka n bɔhi ya. A mi so ni ti a 5 cedi ni a zaŋ chaŋ ti ti o baaba ka a chaŋ ka tam ka di laɣiri maa a bi tooi zaŋ li ti o baaba ka dilan maa ti nya m bɔhi a ni a daa zaŋ 5 cedi maa ti o baaba ka a ni ɛhɛ ni a daa tammi ni a daa di li mi ka a yɛl o ni o mali 5 cedi ni ŋun paŋ ma ni ka a zaŋ n-ti o baaba. Ka o yihi 5 cedi ŋɔ n-ti a, ka a zaŋ ti o baaba. A mi a ni ti yɛn yo, a yɛn yoomi 10 cedi bee a yɛn yoomi 5 cedi? To nyɛ bia, nyɛ bia hankali tatariga. Eh, 5 cedi maa ka a yɛn yo. Ŋula 5. 5 cedi maa ka a yɛn yo. Ŋula 5 cedi. 5 cedi. Ka 5 cedi ka o yɛn yo. 5 cedi ka o yɛn yo. Ka 5 cedi. 5 cedi. 10 cedi ka o yɛn yo. Ŋula 10 cedi. A gabiri pam. Ŋula n gabira. A chima a gabiri pam. 10 cedi ka o yɛn yo ka 5 cedi. 10 cedi. Ŋun yɛli yɛltɔɣa yaa, ŋun yɛli yɛltɔɣa maa, a bi gbaai ŋun yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. O paŋla vaai ʒiri. O zaŋ chaŋ ti ti o maa, o bi zaŋ ti o ka di, ka o ti lahi nya o. Ka o bo ni o paŋ o vaai ʒiri yaha, ka o paŋ o bee ka laa. Ka di niŋ bula m-bala, tansiri m-bala. Vaai ʒiri n-nyɛ li. Tansiri. N-yɛli ka yaa ni laba tapaɣa ka a nya. N laba tapaɣa, kamani wula tapaɣa labu. A chiba. Tansiri ka o yɛn di o. Bɛ bo tansiri. Tansiri. Bɛ bo tansiri. Tansiri ka o yɛn di o, ka faai sii. O tansiri n-di o sani. Tansiri ka o yɛn di o. A ni ʒe ŋɔ maa, a di chani shikuru. A di chani shikuru. A di yɛn feelirimi. O ni sɔŋ yɛltɔɣa ŋɔ maa, a chiba. O ni sɔŋ yɛltɔɣa, o ni sɔŋ yɛltɔɣa ŋɔ maa shɛm maa, a bi nya yɛltɔɣa maa ni chani. Bɛ ni bi nya di nini neesim. Sum ni maa ni, a ti niŋ laba tapaɣa ka a nya. Tansiri ka Ŋɔ o yɛn di o. o la faai shiri maa. N yɛli ka. Di viɛla. Ɛɛ kpaŋ maa maŋa zaŋmi suɣuro a wumya kpaŋ zaŋmi suɣuro a ni be shɛm ŋɔ maa laa ka n di ku bɔri ni a be dinzuɣu a yila ŋuna o ni be silimiin tiŋ maa ha n na ku mɔrimi n mɔri pam ni o labina yiŋ ŋɔ so kpaŋ maa maŋa zaŋmi suɣuro a wumya bɔ ni ŋuna n kpe suuna maa ni ka kana naa. Nyin ti suŋ ŋɔ maa ka zaŋ o pua n-niŋ a miriya m-bahi ka be silimiin tiŋa ka a chani doli takura bee ka lala? Ka gɔri paa. Bɛ pun yɛli yuŋ a miriya Salima, Salima, Jama, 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 jama. A ni kɔŋ ni lan fuula juŋɔ ka a ni nya Ka nyɛ ka yɛri maa. Ka suŋ ŋɔ ka Ka nyɛ ka yɛri maa. Bɛ a ni nyɛ o tooni lala. N nyɛ o ne n-kom. Eh? N nyɛ o ya n yɛn ne n-kom. Nyɛ ŋuni? Naɣila o chɛla yili ŋɔ kani. Nyɛ n-su yili ŋɔ. Ka mani n-su yili ŋɔ. Ka n ku Naɣila ʒee mi ŋɔ. chɛla yili ŋɔ kani ti Ka n ku ʒee ŋɔ ka a nyɛri o tooni. N ŋɔ ya n ne n-kom laa. Hema, bo tuma ka a tum shɛm? Yɛlim ma ni ni wum yɛtɔɣ shɛli ka ku kani ŋɔ maa, ʒiri n-nyɛ li. Yɛtɔɣa bɔ? A naba pia, a nuu pia ka a ku zaya ka o saha je fo ŋun paɣa ti tooi nya yiko n-ŋme a tab paɣa ka a ku ka niŋdi li. A mi ka nu shɛli n-yɛn nyɛ o labisi ka ŋmaligi n-kuli a yiŋa. Oi! Nzo, ʒini. Nzo, m mi ni a ni wum yɛtɔɣa maa, di Dama a suhi, amaa pahi n suhu ni. Osagyefo paɣa maa, o ni ŋme ma tapaɣ shɛli maa, o yɛlimaŋli zuɣu ka o ŋme ma. Dini nyɛ dini? Nzo, amaŋmaŋ m mini a ni kul yiɣisina maa mi ni ti ni daa nyɛ paɣisara, ti daa niŋya pam. Yɛlimaŋli ŋuna. Yuŋ ni tooi paagi ka a ku chaŋ dabba ata yiŋa nti diɛhi ba, a mi yɛn diɛhirimi ka bɛ gba diɛhira. Nzo, ka n ti niŋ a miriya ka n ko yɛn be duu halli ni yuma ayi. Ka m bi mi binshɛɣu bɛ ni boondi bini doo, ka n ku bi mi doo. Dini n-ti su ni chaŋ ti zaŋ m maŋ ti o Saajifo hal ka o paɣa ti tooi labi ma tapaɣa maa. Nzo, paɣa maa di gbubi o taali ka mi gba zaa mi yɔrilim n-nyɛ li. M bi yɔrimi. Nzo, man ni di yɛn sɔŋ a shɛm yɛtɔɣa ŋɔ maa puuni, man ni di nya ka a di yɛli a yidan ba maa ka bɛ lee call o ka o kuna ti zaŋ a chaŋ bee bee ka o maŋmaŋ ku kuna, di naan ku viɛla? Fajimsi, A ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, n yɛli li n-labi yɛli li n-labi yɛli li hal ka o mini o ba ni o ma ka bɛ ti zabiri foon zuɣu. Ka di nyɛ lala yɛtɔɣa maa, di zuɣu yaa, man bi mi a mi o bi lan bɔri ma mi, o ni chaŋ maa o nyɛla so, m mi ku tooi beni lala. N ni tɔri maŋ call mi o, a call o a mini o fiila ni di nyɛla o nyɛla so bee o yɛn zaɣisi ma a ni baŋ ka lee daŋ bo doo, dama a yɛn ʒiya lala maa a dɔɣim ni tooi yaɣi. Yɛlimaŋli ŋuna n ni di wum yɛtɔɣa maa n suhuri yiɣisiya pam. To n ŋɔ maa zuɣu ka bɛ yɛri bɔganim yɛtɔɣa maa ka o niŋ a na nti ʒili ka be nimaani. Hal maŋmaŋ maa ni ku ʒiya ŋɔ paɣa n-nyɛ ma. Bɛ ku tooi niŋ ma amiliya laa ka yɛn ʒiya ka m mini doo maa ku tooi mati taba. Di ku niŋ ma nyaɣisim. Di zuɣu ku zaŋ n suɣil o ka ti call o n-nya nya biɛhigu maa ni yɛn taɣi tooni ti ti shɛm bee wula. I'm sorry for you. O samba, man ki bɔra. O kan. Wemba. Yiŋ bɛ wula ti daba ayi i gbihira piriba yiŋ bɛ wula na ti gbihira lo alaafee bɛ o ti yi kaani ti zu dunia nyaanga nyini bɛ n piriba ŋɔ n paɣa n bala o a paɣa o a mini o zaa n kani o di viɛla Yani kana mama mo ko yo to ya gidi ta ne yamma Bɛ nyɛla bɛn buɣiri ka yɛn buɣi. N pala baɣa baɣa. N nyɛla baɣa. Yaba, a kuɣu n bɔŋɔ niŋ niya. Yɛli ka di pali. Yɛli ka di zaɣisi n-ʒiri garawa. Hmm. Yɛli n zo yɛli n zo ni n be waani ni o ti ma saŋmana kɔbigu na ka n ti wariba. Kai! Yɛli n zo ye yɛli n zo ye ni a nyɛ ma waani ka o ti ma saŋmana kɔbigu na ka n ti wariba. Hmm. N yaba. Luɣimi tibili yaa. Tibili n-nyɛ baɣa. A wumya? Ka ŋmana ŋɔ ti woli, a tuna ŋɔ ti lu ka a pɔhi. A ni bi gbibisi tibili yaa, yɛla ni ti gara. A wumya? Ka di vuui a gili ka matuuka la. Ka a ti gbaari buna ŋɔ, bɔ m-bala? Liɣiri. Ka a ti gbaari li ka di yindi bahira. A bi niŋ hankali ka a ti so gumdi yaɣu buɣim zuɣu, din niŋ wula? Din taai. Din taai. Yawa ni ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli nyɛla n paɣa maa o ku chaŋ luɣuli kam turi n nyɛli ko yili n nyɛli suuna yili amiliya yili o kuli chaŋ n ti diri o maŋa so ku tooi so chinchin viɛla ti paai o to amaa di zaa yoli o ku dindi o maŋa bini ti yɛn yɛli o yɛltɔɣa shɛli ka o kuna ti kɔŋ gɔŋ ka zaasa ku yiɣisi ʒi yuŋ n kuhiri niŋdi taba shee a diri a maŋa ka bia maa kani din ka bɛ yɛn zaŋ ti o ka o kuni o bi gbihi n gba ku tooi gbihi domin fɔŋ ŋɔ ni zaa di nyɛla kaman din nyaɣisi nyɛ dunia dibu n bi nya binshɛɣu din booi ti ti yiŋ maa ni to amaa yɛltɔɣa yini ŋɔ maa Di zuɣu ka ti kana, man mi dihi tab ni ti yi paagi a, binshɛɣu n-kani, bala bi gaŋ a, ka o gba ku nya n-tam o gbaya ŋɔ zuɣu. M piriba, n yɛlila a yi dam maa yaa, baɣa yi buɣi a yuŋ gbisili tibili maa, buɣim a maŋ maa. N yɛlimi n yɛ tia ŋɔ, tia shɛli, tia yi nyɛ tia wolindi ka bɛ dira, ka tia maa ti beni ka bɛ wolinda, bindirigu ni beni. To a ni ʒiya ŋɔ paɣa n-nya ka di tu ni a dɔɣira, a mi bi dɔɣira. To lala ka n yɛli maa, nyama, Naawuni ni o nuu ka di puuni. Ŋun ni na bee zaŋ ya zali binshɛɣu m-bala. Dɔɣim maa ŋuna di niŋdi ya li kɔre. Man yɛla maa m ba pira, di ti bi niŋ nyin daa puhi ma. Din beni m-bala. M piri ba chɛli kuhigu. Chɛli kumsi. Di zuɣu din beni m-bala m ba pira. Ka daa ku kaai ya niŋ shɛm ka di lɛbigi. So yi ti yɛla ni o ni lɛbigi di ʒiri ka o ŋma. Chama. Emma, alaafee ka ti ti laɣim shili ka di ka boli a maa. Ti wumdi sambani ni ŋumaŋuma ni o saajɛpu laɣiri a mi. Di zuɣu ka ti laɣim ʒini ŋɔ maa ka ti boli a ni ti ti bɔhi a nya-nya bɛ ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli n-nyɛ li bee ʒiri. M ba pira, wula ka o lee yɛn yɛli? Bɔ o bɔri yili maa ni? Hal ka o mini dee o saajifu paɣa ti zabira. N wari ŋuna mali bari yɛn kan ka yɛli o laɣiri o mi. Naa n-di n suhu. N N biɛbila, o bi laɣiri ma. O laɣirimi. Chingɔŋ ka n daa yɛn da ka kpe yili maa ni ŋɔ. Binshɛɣu Kɔi! kam mini o sunsuuni. M ba mo ŋɔ ʒi shɛli. M ba Brass n piu paɣa kɔhirila dee a ti nyɔɣu ni bɔyira a chɛ ka a bi chaŋ nimaani ti da. To ka o yiŋ maa mini dee o saajifu yiŋ maa di lee waɣa gari di kpee. Ɔi! Bi bɔhira. N zuɣu nyɔriya pam Naawuni zuɣu. Nyama, m bi yi di chaɣ m bia o yɛla kpɛri tab ni. N ku je ni yɛli yɛtɔɣa ka booni n yuli, m booni m paɣa yuli pahiri o yuli maa zuɣu. Man ku jiri o yɛtɔɣa, nyama, ni yɛn baŋ ya bia ŋɔ yɛla bi viɛla. Yi daa ku kpuɣi o paari na dahin shɛli, sa so ŋun daa bun ya kpɛla dundɔŋ ŋɔ ni maa. Daba mi ya ni a ti kpuɣi paɣa kum na ka saa bua, to yin ku chɛ o chɛma ka paɣi ba la. Ka ti bi mi ka ya ti niŋgbuna maa m ba maa ni ni kooli m-bela o yɛlimiya ni ti vihi yɛtɔɣa maa ni m-baŋ di kpaai shee. Ni di shiri nyɛ lala, ti ni chaŋ polinsi n-chaŋ ti gbaai zuba chaŋ ti kpari. Di ku nyɛ shɛm Ka o m-bala. baŋ ni bɛ laɣiri so paai. Di ku nyɛ shɛm m-bala. Pagɔri bumbila. O yi shiri laɣira ka a yɛli ni o bi laɣira, di nyɛ yɛmaŋli o, di pa yɛmaŋli o. Tini yili ŋɔ, tini bi deeri sheeje bia. O laɣiri o mi. Tini bi deeri sheeje n-ta ka. A gbaaya, wahala ka ti tu so ba, ti bia maa daa di n-niŋ amiliya maa nti zaŋ a ʒili yili ŋɔ maa. A ni be yili ŋɔ maa, bɔ m-poog a? Ku wuhi ma binshɛɣu din poog a yili ŋɔ. Eh? Ka ti yiɣisi chani ti tumdi ŋ-ŋɔ daɣiri tuma n-zaŋdi kana ti duɣiri naa dihi ti gba. Awumya, yɛtɔɣ shɛli kam din bɔŋɔ maa, Kɔɣ! pahi ya suɣuro. Jɛri maa yaɣiya. Dagbaŋ kpam maa ŋahiri bi ŋaha ni suɣuro yi ku bini, di pa jifa. Di niŋ ya suɣuro. N biɛli, a ni yɛli ni suɣilo suɣilo maa, n ŋɔ suɣilo maa ka a paɣi ti hali ka o ti mali zaŋli yiri sambani maa. To ŋɔ duu maa ni gba bɛ pun paari o mi na duu maa ni. Bɛ ku paari o mi. Bɛ pun paari o mi na duu maa ni. Nema, a mi Ka a paɣi ko n suɣilo gari. suɣilo maa, a mi yɛli ti kpe ya hali ka o ti zaŋli yi sambani ni. A mi ko n gari o takɔro ŋun ka ku nyɛ Ka a ni yɛli suɣilo, n biɛli ni a ni di yɛn suhiri o. A nya yin kuli gbubi yɛtɔɣ shɛli kaman fuŋ ŋɔ maa, di bi yila shɛli. Domi afanim yɛliya ni kaman a yi gbaai nira, a yi nyari ka paɣa maa, paɣa pa, doo pa paɣa zuɣu, nyin bɔbi so m-pahi a maŋ zuɣu niriba anahi, di saha din na n-kɔrigi li. Amaa yi yɛn zilisi yi dii bi nya o mini doo ŋɔ ka ti yɛn di n-gbibi li ni o mil o ŋɔ maa. Ɛnhɛn, ka zaɣ so nya di ku nyɛ yɛlimaŋli, bɔ n-tuɣili o mini o paɣa. Pahi suɣili. Ɛɛn, bɔ n-tuɣili o mini o paɣa. Pahi suɣili, a nya ni yɛli ŋɔ maa, yɛlimaŋli, ti mini o be yili ŋɔ, ti bi mini o ni beni maa. M be a sani, ti mini o ni beni ŋɔ maa, yɛlimaŋli maa n-ʒi n-nyɛ o ni yi ŋuna. M bi chihi la n yimi chaŋ shɛli polo, ka a mi lee yi. Ma, a bi nyuri dambɔɣu, a bɔri dayili. Bɛ zaa pahi suɣiri o. Hey ma! Yiɣisi kpe a duu. M ba, ŋuni, man ka mani, naanzuɣu a gbinimi ma ni bua zaa. M be a laa sambani ni, jaŋ n-daa yɛli ni a da kaɣili kɔbiga a bi labi. Bia maa, chɛɣu bi niŋ o firimiinsi. Niŋmi o firimiinsi. Ai, m ma, ŋɔya ka sɔɣi yɛli yɛtɔɣa n-nyɛ bee ka kaɣi yu. Nyama, nyin ka m ba yɛri maa. Nyin ka m ba yɛri maa, ni a tuma ni maa. Hii, ku chaɣ ku chugi o baŋ ni kaman di o ni niŋ binshɛɣu maa, di bi niŋ. Hii, ma yɛn yuli o mi. Din na ʒi ni o tim o duu ŋɔ maa gbaya, man di bi lahi bɔri li. M ba pira, ti cham, ti cham o saaʒiɛfu maa yiŋa. M ba ku chaɣ ti doli li lala. Wula ka a ni be a mila yiŋ ka yina? Nyama a bi lahi di saɣi. N biɛlim yɛn gbahi ma mi ya. Ti chama. Di saɣi. Ti chama. Daɣila ka ti chaŋ, ti chamiya. Di ko chaŋ polinsi sani, ti bo polinsi pahi ka di chaŋ nimaani. Ti ku chaŋ ti gbaagi o kama maa, ti di ma ma ni tooi gbaagi o zaŋ o tahi. Nyin lee niŋ gala ŋɔ ka di lan sɔɣiri ni di zuai a nyaaŋa. A bi lahi ŋun jɛrili maa, di kuli moorila mi, kuli maa hali ti zoori lala, ka o biɛhigu bi taɣira. Bɛn sɔɣi yɛri yɛtɔɣa ka a ti kuli tahiri Ti ni ti yɛra shɛli maa, ti ni bambana, ti ni sɔɣiri yɛra ŋɔ maa, ka a ti kuli ha ha ha, zaŋ zuɣu o bia ŋɔ maa noli. Hey, come here now, come here now. Come here now, come here now. Hey, come here now, come here now. Come here now. Joy. Ami shejo bi abum yo. Ami tan duru bi abum. Eh? Abi yema ni mianu sa ta pa. Kamun kamuna nyine nyine. Ami yo bi abum. Eh, Isaya Isaya. Ami yo bi abum yo. Biara. Eh? Eh, mio mio. Mio. Mwaya. Mwaya. Mana shara lena. Mana shara lena. Obasanjo. Okay. Obasanjo. Zomtu jumala nawune. Zomtu jumala nawun kama tazahane tenye anda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yele di yelmagle. Eh mio. Mio. Obasanjo zomtu jumala nawun yelmagle. Afa pirguma ne po ha ye na mio. Eh mio. Obasanjo. Yelmagle nguna. Mbaba mio. Agushipam. Gushipam chun. Zang soro. Jikoy ngabye. Choyele. Dan shey yun ka ka tra ku da dira ka to ku nye pun ko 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 ko. Ma man ku dom ka mba yi se chi lati ka yo pun ko tena. On tena ngo man ku dom nto ku wum ka wo mo ne jingle. Ko ku mala nyom lati kan ko mpeto. Koi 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 madara ko ne ku ko ko. Koi Obasanjo. Na dan shey ora mbarati yor pun ka yor pun ka yora. Oku bia bio yoya bia bio yoya bia bio yoya bia bio yoya. Kaman to ku doya ka madam te twena. Lore o chinchina. Mba mba goro ma zo kar ku nya fiko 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 mba biana sa zangoro ngo chanka fitanam te grisle. Ka pala don kumne shango ma ku to je. Na dan shey wun tang no ra tlan kana. Ha wun tang ba? Wun tang ne. Wai! Ka to ku be mana kan ba pan pa polo ka dama ba na faranda. Duk konko. Duk konko kan anda ku nya mba mba mio. Wa! Ka ba do ka. Wai! Nyama. Saya nyama. Wai! Nyama. Bam chang. Chum. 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 Wai! Ko nan wa ka da konko. Ku yi tenga. Duk konko mba mio duk ko. Kano ko kar ku ko ko kano ko be be fa ba ya le ba shan ba ya ku ko ni ba so wa fu ta ba so ne fa ba shan ba ba so ne fa ba ku ko ni ba eh ta ping ni ba eh kai shan ba ni mu ta ba ko so wa wa chama chama ku ta ta ku chama chama chama. Ka lan chɛ doli Ka ka bi niŋda ka a kuhira ni a lee kuhimi fatili. To ma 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 ni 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 loya ku bu yɔ. Niŋ ma naanzu chɛbu zunzun gbala ni n ti nya. Paɣa viɛla gara. Paɣa viɛla bi chɛma chɛma. A yɔrɔ ko ti nyin na N ba birinim chɛ ka a dolisi chɛma a di bɛn dolisi ni n kuli. Chɛma. Naanzu a chaŋ zuzuŋ o. Zuzuŋ o. Ka ka larigi gbala ni ka a chaŋ. Bɛ nya ni paɣa ʒiɛhira gara. Paɣa ʒiɛhira gara. Naanzu zuŋɔ bi dolila tiŋgbani ni. Ka taŋkpaɣu mɔɣu bini maa zaa ka di bi ŋmani dee dini ka o daa mali diri o maŋ maa. Ka yuba ti muɣili. Mba. Naanzu namba maa ŋmɛya. Ti ku chaŋ yɛlimaŋli. Ti zaŋ paai ti gbari. Kama. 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 Ka a je yiŋɔ shi ti nyama. Ku chɛri karo. Naanzu chaŋ karo mba. Bɔyi no mɔhimi. Yaba n biɛni o kula n bɛ yili ŋɔ. Bo. Jɛma. Ya. Tugu gara. Mba bɔra tugu gara. Bɔra ŋɔ jiri gɔdɔmi. Ŋɔ gɔdɔmi. Mba bɔra. Mba tugu paana. Ŋɔ yɛ n'o kama. Nye ŋmɛra ti pa fiɛ paana. Nyama lala dugu maa nyɛ ni ko n yoro n daa ti.